Kusamvana ndimadando amisonzi pachipata cha Paradiso. Moni abale nonse ndikulandireni pano pa Word Made Flesh pamene timasisa Paradiso izagundane ndi nthaka yathuyi kuti konzekeresa kuti pansi pompano moyo unong'omere ngati ku Paradiso. Makonda ndawi zonse ndikamawerenga mawu a Mulungu ndiawerengenso ndikwawerenganso kuti ndikokotere china chilichonse chimene chikupezeka mu chikapu chimenechi cha mawu a Mulungu, chifukwa chonena kuti ngakhale abale munthu kamamwathobwa kali tuti kumwathobwa kumera nzipanda umatu kamamwathobwa lija inde umatha kumachewulira kuna kuti thobwa limwe likazinga bwino, thobwa lili bwino komano ukafika pansi paja pamene umapezapo nsekedenge zimene umati ukatafunira ukanyongolera ndi umati kuti apa zinthu zili bwino. Ndi mawu a Mulungu nanenso ndimafuna kuti ndizitafunira ndikuamva bwino kunena kuti kodi Ambuye akufuna kuti atiuze za mtundu chani. Lero mawu athu akuchokera pa Luka chapter cha 13 ndime ya 22 mpaka na ndime ya 30. Zikumveka ngati pa tsiku la chiweruzo kuzakhala mikangano ndi madando a misonzi pa chipata cha ku Paradiso. Pa ulendo wake wopita ku Yerusalemu, Yesu ankayendera mizinda ndi mizi akuphunzitsa. Munthu wina anamufunsa kuti, Ambuye, kodi azapulumuka ndi anthu owerengeka okha? Yesu anayankha kuti, yesesani kulowera pa khomo lophapatiza, pakuti kunena zoona anthu ambiri azafuna kulowa koma azalephera. Mwini nyumba azanyamuka nkuseka pa khomo, pamenepo okhala panjanu muzayamba kugogoda nkumanena kuti, Ambuye tizegulireni. Koma iye azakuyankhani kuti, sindikuziwa kumene mukuchokera. Apo inuyo muzayamba kunena kuti, pajatu tinkadya ndi kumamwa nanu pamodzi, ndipo inuyo munkaphunzitsa m'misewu ya mizinda mwathu. Koma iye azakuwuzani kuti, pepani, sindikuziwa kumene mukuchokera. Chokani apa nonsenu anthu ochita zoyipa. Apo muzayamba kulira ndi kukuta mano pamene muzaona Abrahamu ndi Isaki ndi Yakobo ndi aneneri onse mu ufumu wa Mulungu inuyo mukuponyedwa kunja. Anthu azachokera kuvuma ndi kuzambwe, kumpoto ndi kumwera, nazakhala podyera mu ufumu wa Mulungu. Pamenepo amene ali osiriza azakhala oyambirira, ndipo amene ali oyambirira azakhala osirizira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale anzanga, Ambuye Yesu lero akufanizira kupweteka kumene tizakumve amene sitikalowa ku Paradiso, akufanizira ndi kupweteka kumanidwa nsima ku phwando. Kuti kwanuko wachoka ulendo ndi kupita ku phwando utachalira kwa uzandu sindidya pano kupita kuchako ndi kukakumana nsima kupweteka kumene kumene tikakumve pa nthawi imeneyo. Akukufanizira kupweteka kumeneku ndi kupweteka kumene munthu azakumve, kupweteka kwa munthu onyozera amene ankanyozera ali pansi pano. Manena inoza kupamba kulibeko, mungoti mulungu zapasi popano, mungoti mulungu kulibeko, kupita kuchetuka mpeza atakhala pansi pa chipando pachiwe mulungu jaliko. Kupweteka kumene azakamve ku Paradiso. Ndi mawu athu ali achati kunena kuti kuzakhala mikangano, kusamvesesana, komanso kuzakhala madando a misonzi pa chipata chokalowera kumwamba. Mawu amene tawerengawa ndi mawu amene akufuna kuti inu ndi ine atikonzekerese za ufumu wakumwamba. Chopasa chidwi ndi mawu amenewa mufanizo lake Ambuye Yesu akuyerekezera kuti Mulungu ndi amene ali mwini nyumba, ndipo inu ndi ine sitingakalowe nyumbamo mwinake asanafune, asanalolere. Ndipo mwinakeyo azikachita kusankha kuti awa ndi amene atalowe nyumba mwanga, inu ndi amene mutalowe nyumba mwanga, inu iyayi. Ndiyeno ndafuna kuti muumve kuti pamene akunena kuti tizafika pa khomo limeneli, pa chipata chimenechi, Ambuye azakhala ngati akuyankhula zina, ifenso tikuyankhulanso zina. Inuyo munamba mwaonapo anthu akakhala kuti sakumvesesana. Wina wacha nali ndi maganizo ake, wapita kuchopeza kuti zinthu zija zili mwina, ndiye iye amakhala kuti akuyankha zache, zimene zikuyenedwa pamene paja sazimva, kumfusafunso akuyankha zake zosemphana nato ndi zimene zili pamene paja.
sindiziwa ngati munkhani imeneyi mukuta kuona kusemphana kwa zimene anthu akuyankha ndi zimene mwini nyumba akunena. Akuti tizafika pamene paja ndiye mwini nyumba uja akazatiyang'ana asatiyang'anisisa kuti kweza kuti sisa tana kuti magayi bwererani sindikuziwa kumene mukuchokera. Ndiyeno anthu aja pofuniza kuna kuti tilowe akuti nthawi imene tampeza Abrahamu ndi Mose ndi Isaki ndi azinzawo ali kumene kuja amene mwina umageza una kuti za Mulungu timene zimangonenedwa koma kuti siku limene ukapeza ali chikhalire ndakuti ukayamba nokuwerengesa ndi kupereka zifukwa zako zimene ukuganiza kuti iweyo ndoyenera kuti ulowe mmenemo. Hayi Ambuye suja paja timadya nanu limodzi. Komatu nkhani imene akunena mwini nyumba apa sinkhani yakudya limodzi. Iye akunena kuti sindikuziwa kumene mukuchokera. Sanane kuti inu simmadya nane akuti sindikuziwa kumene mukuchokera. Ndi akuti zana hayi koma kuti Ambuye tu inu ndinu amene mmanka na mulalika misewu ndi mizinda ya kwathu. Iye tu sakunena kuti samalalika kwanutu. Nzoteka amalalika kwanu koma iniyo kwanuko kunalibeko mukangomva. Ndipo nkhani si imeneyo iye akunena ndipo akubwerezanso sindikuziwa kumene mukutani mukuchokera. Pa nthawi imeneyo sumazamva kuti kodi ati akundikanizira chani kulowa apa. Akundikanizira chani kulowa apa. Munthu ine ndimaoneka kuti ndimapemphera, munthu ine ndikuoneka kuti ndimachedwa Khristu, koma chimene akundikanizira pamene popene patazakhale nokusamvesesana. Iweyo sukumvesa koma Mulungu yi ati chimene akundiletsera apa pa ndi chani. Ndiuza kuti zunguli kupita ukapeza anthu ena akuluakulu ati tundisalowe koma ine ndala kwa chani pamene pacha ndala kwa chani ine ndala kwa sapasi pacha. Ukwafusa azizako kuti wachikira nawo pasi popaka ndaziza kufuza kuti kaya tusiti kukulu kaya kusamvesesana pa khombo la ku Paradiso. Mulungu pamene pacha pawatakwira to Ambuye simulowa apa nkulusulowa apa. Ambuye ndimapanga tumiza iwe sulowa apa. So mukundikanizira chani sindikuziwa kumene kuchokera. Sindikuziwa kumene kuchokera. Nkhani imene ali nayo apa mwini wa nyumba akuti sindikuziwa kumene mukuchokera. Ine mawu amene wanditamva anandipasa chidwi kuti ife mwina tizikaganiza kuti Mulungu akwatilesa chifukwa kuti iyayi sumapita kuchalichi sumatani koma mwina chetu akuti nkhani yagona apa ndipo ndikuti wabwereza kawiri sindikuziwa kumene mukuchokera. Ndinena kuti koma ndimwina ndibwerere m'Baibulomo ndi ndani amene anauzidwa pamene kuti sindikuziwa kumene kuchokera kapena sindikuziwa kumene uli. Ndi nakampeza Adamu amene nankakira kuti Adamu nthawi imene atachimwa Mulungu samaziwa kuti Adamu ali kuti. Ndipo anafunsa Adamu uli kuti? Samaziwa Mulungu samaziwa kumene kunali Adamu. Komanso mukatenga buku la Yobu chapter 1 ndi verse 6 ndi 7 akuti siku lina pamene angelo a Mulungu ankabwera kuzazionesa pamaso pa chauta nayenso Satana anafika nawo limodzi. Pamenepo chauta anamfunsa Satana kuti nanga iwe Satana kutereku ukuchokera kuti? Mulungu samaziwa kumene Satana amachokera ukuchokera kuti. Ndi apa kuti Mulungu pasiku lachilozana kuti sindikuziwa kumene mukuchokera. Nkhani ili pamene pani nkhani ya mtundu chani. Mukatenga Marko chapter cha 3 pamene Yesu Kristu adaitana ophunzira ake ananena mwachimvekere kuti chifukwa chani amaitana ophunzira akewa. Akuti Yesu anakwera ku phiri Marko 3 ndi 13 ndipo anaitana anthu amene iye mwini akawafuna iwo nkupitadi kumene kunali iyeko. Sono adasankhapo 12 na watcha zina loti atumwi. Anawuza kuti ndasankha inu kuti muzikhala nane ndizakutumani kukalalika. Zinthu ziwiri. Ndasankha inu muzikhala nane kena kundizakutumani kukalalika. Ngati Ambuye Yesu akunena kuti sindiziwa kumene kuchokera iwe akufuna kunena kuti sinakutume. Ngati Mulungu akunena kuti sindiziwa kumene kuchokera iwe
akunena kuti kaya kuchokera kuti kamapanga kuchani kamapanga zabwino mwinako kamapanga zanthu chani koma kuchokera iweko nakutuma kosine nchifukwa sindiziwa kumene kutani ukuchokera. Abale anzanga ndafuna kuti inu ndine maka amene timatumikira m'machalichimu kandi akwaya kandi ansembe kandi episkopi kandi apapa kandi adongosolo kandi ndani ife amene timatumikira mu mpingo ife tikhale ndi chizolowezi kuphatikiza pa Khristu eni yake choti pamene tikugwira zintchito zathu tionesese kuti chilichonse chimene tikupanga ife tikupanga titatumidwa ndi Yesu Khristu mwini wake. Tisapange chinthu mwachizolowezi, tisapange chinthu opa chani mapanga zakuti ndipange chakuti kumapanga zinthu zina lako mapanga zinthu zina la Ambuye Yesu Khristu. Nchifukwa pa mapemphero athu onse nthawi zonse timana kuti zina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Kuti chimene ndikupanga ine ngati wansembe pamuzi pano ndizizifunsa ndatotumidwa ndi Mulungu kapena ndingozipangira ndekha. Inu mukuziwa kuli ma MP amene amapita ku parliament nzinalona kuti anthu akwathu atituma chonsecho sana kakhale pansi ndi anthu akwawaja sana yankhule nawo anthu akwawaja mwachidule sana atume kumamba pita kumene kumakayankhula zinthu zooneka za nzeru ndithu kwathu makuti kwathu makuti kwathu makuti koma ngakhale zikuoneka za nzeru choncho sana atume sana khale nawo pansi sana yankhule nawo sana atume akamabwerako anthu ajali nakuti sitikuziwa kumene mukuchokera. Choncho kwa mtumiki wa Mulungu amene sana khale pansi ndi Mulungu kaye, kwa mtumiki wa Mulungu amene alibe chizolowezi choyamba wakhala ndi Mulungu wakeyo ndi kumumvesera ndi kutenga zimene Mulungu chakunena ndi kupita kumakagwira ntchito, tizadabwa tizanokoneza bondo tizandandaula Mulungu ndipo tizamumvesa akamazaluzana kuti musalowe nditiza mbwetu komatu ine paja niwagwira ntchito yathu kuta niwapanga chakuti sindikuziwa kumene umachokera kumene ukuchokera sindikuziwako chifukwa kuti iwe unalibe chidwi chona kuti uzibwera ndi kukhala pansi nane ndikumva mawu anga ndikuti ukagwirise ntchito. Ndiye tibwerera ku nkhani yomwe ija ya pa Luka 10 nkhani ya Marita ndi Maria kuti Maria anapeza mpata omakhala pansi kumapazi a Ambuye Yesu ndikumamvesera zimene Ambuye Yesuyo ankanena. Koma ngati inuyo amene muli mtumiki wa Mulungu simukonda kupemphera, ngati mmangotumikira Mulungu bize kutumikira Mulungu koma nthawi yopemphera mulibe, ngati mmangotumikira Mulungu kuzibizikisa kutumikira anthu pamene mawu ake simuwerenga mulibe nthawi yowerengera Baibulo, mugwiragwira ntchito zanuzo koma likazafika sikulo Mulungu azakuzani kuti mukuchokera kuti haya Ambuye nimakagwira ntchito za chifundo uku anakutuma ndani koma Ambuye nkesa makapanga ntchito za inu nomwe iwe anakutuma ndani sindikuziwa kumene kuchokera unazituma wekha. Tilipo atumiki a Mulungu ambiri amene tikumazituma tokha papali chingati pano kumazituma ndekha ndithu kumazitumikira ndekha kuti ndekha ndasanduka ka Mulungu kumazimvesera ndekha ziganizo zanga palibe amene amazicheka ndi Mulungu amene sindipita kukakhala naye pansi ndikupemphera kuna kuti kodi Ambuye mukufuna ndipange chani apa, kodi Ambuye anthu amene mwandipasawa mukufuna ndiyende nawo mwantundu chani. Solomoni mpemphero lake atamfunsa kuti upempha chani anena kuti Ambuye mwandipasa mtundu waukulu uwu tandipaseni nzeru zonena kuti ndayendesa bwanji anthuwa. Anafuna kuti amve kuchokera kwa Mulungu. Choncho nkhani imene ili mawu amene tawerengacha sinkanena kuti ndimapasa anthu zokudya ndimakapanga ucheni kunja kunotu kuli anthu amene akupereka zokudya koma osati chifukwa kwakonda anthu koma afuna aoneke kuti iwo ndi anthu achifundo. Zijana nena tu Ambuye kuti walandiratu mphoto yako. Kuli anthu kunja kuno amene akumanyamula zinthu kagayira anthu ena
cholinga angoonesa kuti akupangapo kanthu. Pamene Mulungu akufuna kuti iweyo ngati mtumiki wake uone kulira kwa anthu amene akuphinyidwa ndi ndale, akufuna akutume, tapita ni mukauze akulamulira aja mwakuti iwe malo mwake ukutenga chikwama chako ulendo kumakagera anthu zovala. Ukamabwera kumene kuja akufunsa unali kuti, anakutuma ndani, sindikuziwa kumene kuchokera, chifukwa ine ndimafuna ulowere uku, koma iweyo wasankha kupanga ngati Yona kuti uthawe chimene ndikutuma ndi kukazibikizikisa kwina kwache, kuzibizikisa kumene kuja kugwira ntchito zona kuti anthu iye kumene chato kuthandiza anthu, iye kumene chato ndi akupempheresa. Pamene ukanakhala kuti unakakhala naye pansi Mulungu wako akanakutuma iwe takayankhule aja asiye zimene akupanga, iwe waithawa ntchito ija. Olo muzikamuuza Mulungu namulira, olo mukalire misozi pakati pamaso pa Mulungu, Ambuye kumati papaka cha sindikuziwa kumene kuchokera, mwachokera kuti? Komatu mukuziwa kuti Ambuye tu mwachokera kuje ndikona mulepwese uku. Anakutuma ndani? Anakutuma kondani? Sindikuziwa kumene mukuchokera. Sinkhani pano amene tikuyangala zikoli natithandiza anthu, amene tikuyangala zikoli nzina la Mulungu, akukutumani ndani? Kodi kumene mapitako ndi chimene Mulungu akukutumani? Chifukwa ndawo zache zimakhazona kuti ntchito ina kuti ana ang'ono atha kupanga zogawagawazo, ana ang'ono atha kugawa zimenezo. Koma poti masiku ano anthu zinthu akupangira maso amadonors, ndiye muona kuti anthu akumapita kufirudi kumene ngakhale ana akana kupita kokhazikanatheka. Akulu kumasiya maofesi ulendo kufirudi kuja, osati kuti akumva chifundo ndi anthu aja, koma madonors aone ndipo aponyere kenakake, akaponyera zinazo agwinye kenako zochepazo ndi zipite kwa anthu aja. Ndiye mukadabwe mukakamakafusana kuti sindizwa kumene kuchokera. Kungo ndikumbusa nkhani ya Samuel pa 1 Samuel 13 kuyambira ndime ya 8. Saulo anauzidwa kuti nkulu inu mpite mukamenye nkhondo uku mukapange mwakuti afumu a Saulo kupita kumene kuja kukabakoso ziweto zida kumabwera nazo. Ndi Samuel anafunsa kuti Saulo mwapanga chani? Afumu atapita kufirudi kukalandira malawasi, atabwera ku Davide ndi ziweto. Ndi anamuza kuti mukatenga verse 13 akunena kuti apo Samuel anamuza kuti mwachitatu zopusa, simunasati zimene chauta Mulungu wanu adakulamulani. Mukanazisata mwenzi chauta atakhazikisa ufumu wanu pakati pa Israeli mpaka muyaya. Lelo anthu azikuluakulu akumakana yenda mafirudimu akatolere malawansi. Momana kuti apange zinthu zija kunena kuti atumikire anthu. Mukamabwerako mutaika zinthu zanu zonthumbamo, mukamabwerako mutapochera, akuti Mulungu azakufunsani mukuchokera kuti? Ndipo azakufunsani sikumene nakutuma ine. Inepo kukazika kumeneko nali nawe cholinga kuti iweyo ngati amene uli ndi mphamvu uthe kundigwirira ntchito ina yake. Iweyo pokhala pamwamba ngati pamenepo Mulungu akufuna kuna kuti ukayankhule ndi anzako apamwamba aja, ukamenye nkhondo mwapamwamba ndi anthu amene aja. Ukachoka ndikupanga ntchito za ana aja, ndizimakhala kuti ukamabwerako akufunsa unali kuti? Sindizwa kumene unali, sindizwa kumene unali. Ndi akuti kwakhala kulira ndi kukutamano to abale ndi kuti wapsa mtima umageza kuti zimapanga yoziya zolongo soka, ndi apapa kuona kuti Mulungu akhala ngati akudyera mahafu ndi kukutamano ati ndi mkwiyo. Olo munkwire Mulungu olo munkwire iye ndi apanga bwanji? Sindikuziwa kumene mukuchokera, sindikuziwa kumene mukuchokera. Choka waona ine waona sowatate wondilandira asapeza moyo wondivumira sasa yenda mumtima